Basit a boses, ngem kaya na timang riing iti lubong. Pinanak na kan nagiti na-cute, ken nabibo a daycare pupil, a babaen iti boses da, maipalgak ti mensahe a kayat da, nga ipadanon. Naidalan babaen iti poem recitation competition ti panakikaysa ti probinsya iti selebrasyon ti may 33 ang National Children's Month. Gagem daytoy a maitandodo ti kampanya a matuldukanen ti online sexual abuse or exploitation of children ken child sexual abuse or exploitation materials wenno OSAEC CSAM. Nagbabalubal dagiti daycare pupils a nagtaod manipod kadagiti nagduduma nga ili iti probinsya. Kada ubing, agpao ti 2 aging 3 minutos ti performance da. Saan a nervyos, ngemket di excitement tinarik na ni Clay Austin manipod kimloong bukay. Talo alawas dayo ang nagpraktis, ken istorya ti inana, iso na mismo ti nagpresenta ang makisalip iti kompetisyon. Sino nang isuro king ka nga nagikabesa? Ni Mami, Ma'am Trento ni Daddy, Ma'am. Teacher. One, Ma'am. So napay. One, Ma'am. Nagpatris. Namin ano ka nag-practice? Ay wala pa ata. Hindi pa ninakuha yung Ingana, kundas ko, Ma'am. Gana contest mo. Manual daw, adongal daw? Kun ado aldaw. Talo ay ado na rabi Anya ti price mo gano kuna ni mama ko. Palto-palto, Ma'am. Patuog. So kalinaig mo. 7,000 pesos ti premyo ti mga bak, 6,000 pesos ti first prize, ken 5,000 pesos ti second prize, idinto 2,000 pesos ti consolation prize. Mamati ti gobyerno probinsyal, adag iti ubing ti rason, ngagbalin anaranyag ti masakbayan ti probinsya. No matter how small you think you are, your ideas can make a big difference. But let us remember, we must keep our children safe, loved, and given every chance to grow. We must end all forms of abuse and violence against them. Si Bubu Kelmet ti suportada kadagiti programa amang Ted Carbengan kadagiti ubing iti beneg ti edukasyon ken panangsalaknib kadakwada kontra ti kinaranggas ken panangabuso ngagturong iti natalged a panagbiag. Ni ang pag-asa, hindi dapat aming kaligtasan. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.